Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ banɛ ruac kɛ mi nan ca lat ɛ go̱o̱k Nuääri kä jɛn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ go̱o̱k Nuääri tin ci thia̱a̱c tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Banɛ mi daanɛ lat kɛnɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kä deri notification bell bä deri jɛ tuany kɛ wä dee lɛr ti ti dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan in pay kä la rɛc. Cu jɛ pär wä jɛn wä ji̱n bi notification bell bi tuany kä bi subscribe. Kä bi duɔ̱ɔ̱r bi jak gɔ̱ri bä. Kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ mi tëë mi deri a lar ce̱tkɛ ca̱r ɛn mi ci guic ɛn ɣöö dee gɔ̱r kɛ thok nath. Kiɛ kɛ thok dee gɔ̱r kɛ jɛ mɛ go̱r nɔ bi kueŋ a gua̱a̱th ɛmɔ. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca jɛ nöŋ kä jɛ. Guayɛ ɛ lɛr banɛ liŋɛ ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ kɛ kui̱ go̱o̱k Nuäär in kɔn ɛ a lat ɛ cikɛ thia̱a̱c. Yɛ mɛn ɛ la̱r mi tɔt mi tuɔk rɛy wi̱i̱ kä Juba. Mɛn tuɔk ɛ tɛm rɛy wi̱i̱ kä Juba ɛnɔ. Kiir Mayardit tëë kɛ duer mi wa cɛ la̱t ɛn duer ɛmɔ. Cɛ bi lɛ la kamdɛ kɛnɛ Nuääri bɛ la kamdɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Jɛn Kiir Mayardit cɛ thurɛ Doctor John Garang de Mabior mɛn la lath mɛn portrait mɛn la lath kɛ puɔ̱ny duëël, mɛn la lath kɛ puɔ̱ny duëël la duŋ la mi ram mi di̱i̱t cɛ kɛ ɛn John Garang de Mabior kɛ jɛn ɛ kuäär South Sudan kɛ kuäär mi ŋa̱thkɛ lo̱ŋ ɛn i̱ diaal. Ɛnɔ kɛ mɛn ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kä jɛ kɛ ɣöö ca thurdɛ ca jɛ woc. Guic jɛ ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ ca thurdɛ ca dee woc. Thurdɛ derɛ te ɛ puɔ̱ny duëël kɛ ta̱a̱dan la kua̱r ɛ di̱t la ka la̱th kɛ puɔ̱ny duëëli. Duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit mɛn cɛ la̱t cɛ thurɛ John Garang de Mabior cɛ jɛ woc kä cɛ duŋ Yoweri Kaguta Museveni cɛ jɛ la̱th thi̱n. So ɛn thur nɔmɔ gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ɣöö bia jɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee yɛn ɛ nɛn kä jɛ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö kɛn kɔn rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee kɔn lɛr ti dee kɔn kɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ɛnɔ can jɛ mi nɛn. Kä nɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn thurɛ Museveni, nɛmɛ ɛ thurɛ Kiir Mayardit. Doctor John Garang de Mabior thurdɛ derɛ te gua̱a̱th ɛmɛ, ala nɛmɛ dee jɛ woc already, cɛ dee te thi̱n ɛn thur wut kɛ mi cɔal kɛ Museveni ɛmɛ. Duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ thurɛ John Garang de Mabior cɛ jɛ woc totally. So nɛmɛ wa ɛn tämɛ rual mi di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ mɛn ca la jɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛni mi ca gɔ̱r ni wuni ja̱a̱n ɛn ɣöö mi la̱t kɛ mɛ Kiir Mayardit ci mi gɔaa, jɛn i̱ ca gua̱ndan ni Doctor John Garang ca thurdɛ ca jɛ woc. So ban ruacni kɔ̱kiɛn lɛn liŋ bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn woc kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee. Ɛn tämɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bia kulɛ ŋa̱c mi dan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi woc kɛ thurdɛ wut ɛ cɔal kɛ Kiir Mayardit ɛ. So kuanɛ ben kä mɛn dan lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱k Nuääri tin ci thia̱a̱c ci kɛn ɛ gak ɛn ɣöö kɛn kɛ thia̱a̱c, okay? Okay, jɛn dan bia liŋ. Kɛn kɛ thia̱a̱c kɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat, ɛnɔ, kɛn ci thia̱a̱c ni pua̱nykiɛn. Ɛnɔ, mɛ luɔt ɛ ko̱ ci thia̱a̱c ni pua̱nykiɛn la kɛn cikɛ ruac, kɛn mëë ruac kɛn kɛ nɛy ti kɔn dee ci wä kudiɛn kɛ til nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛn ruac ni nɛy kɛ kɛ, ci ruac ni Kuoth. Ɛn dan ɛn te puɔ̱nydɛ la Kuoth Nuäärä ci jɛn ruac ɔ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Jɛn i̱ thia̱a̱c ni pua̱ny kɔ baaŋ. But ɛ kɛn i̱ thia̱a̱cdɛ baaŋ, nyuɔth jɛn ɣöö kɛn i̱ thia̱a̱c kɛ ɣöö Kuoth ŋotdɛ lɛt i̱ kɛ kui̱ Nuääri. So ci kɛn lar ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛn thia̱a̱c. Kɛn i̱ kɛn kuthkiɛn kɛn kɛ thia̱a̱c. Makuac Tut ka Ayot kä Gawär cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lar ɣöö jɛn ɛn ka̱n thia̱a̱c. So cua duundɛ cua naŋ ɛn ɣöö cɛ thia̱a̱c ka̱n thia̱a̱c cɛn Nuäär cɛn kɛ dee päl, nɔmɔ mi cɛ lat. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ Dak Kueth kä Lɔw Nuäär. Ɛ jɛn ɛ ka̱n thia̱a̱c bä. Cäŋ ruacɛ kɛ ruac ni puɔ̱nydɛ kɛ, so ka̱n thia̱a̱c, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ ruac ɛn ci kɛn ɛ lat, cua diɛɛr kɛ kɔ jɛn dan ci kɛn ɛ lat nɔnɔ. Ɛ ram ɛmɛ ɛ jɛn Makuac Tut, ɛnɔ Makuac Tut, ɛ thur nɛmɛ, ɛ thur mëë dan ɛ ruac ɛ thi̱n kɛ thok mi ca liŋ, ce̱tkɛ thok jiäpɛ kiɛ thok dɔ̱diɛn kɛ lat dan ca lar kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ kɛ run tëë ci wä. Ram ɛmɛ ɛ Dak Kueth, ɛnɔ, di yɛn nɛn bä thur mi naan ɔ tëë thi̱n. So kɛ te ti kɛ go̱o̱k Nuäärɛ kɔn ti guic Nuäärɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nöŋ mal. But thil mi lät kɛn ɛ mi wä kɔn kɛ reality rɛy Nuääri. So nikɛ guäth diaal ti ko̱r diaal ti nikɛ 2013, 2016, ɛ ben kɛ 2025, nakä nam ɛni. Thilɛ mi cam lat gök mi la reality, okay? To me, ɛ cäŋ cikɛ thia̱a̱c bä, so it doesn't matter, ŋuɔ̱t ɛ bä Nuääri, bikɛ cuɔ̱ŋ ala kɛn. So gök thilɛ mi lät kɛn rɛy Nuääri, but kɛ ɣöö ŋäth Nuääri kɛ, ɛ jɛn kulɛ te kɛ ɣöö banɛ ruac kɛ kui̱diɛn ɛn tämɛ. Ɛ kɛn ni nɛy kɛn ɛ thia̱a̱c. So ni ram mi bëë kɛn ɛ dee ben kɛn ɛ mi ram mi go̱o̱r luäk, cɛ mɛn cia nɛn ɣöö ben na bi tueeth kä kɛ, ɛ kɛ ɣöö nɛy kɔn tueeth ni kɛn. Ɛ kɛ kui̱ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ Nuääri ɛ kɛ ci kumɛ, ɛ kɛ ci ɛ gak, cäŋ nak ɛ kɛ bäni. So ni mɛ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Please kɛ ɣöö luath, lät ni nɛy kɔ̱kiɛn kɔn dee kɛn liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn liŋ ɛ. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr dɔ̱diɛn cu pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe ku bi notification bell bi jɛ tuany. Ɛ bia tekɛ mal. Breaking today in South Sudan, President Kiir Mayardit and drive John Mabor. Please subscribe my YouTube channel now.